Jemaat HKBP Kebayoran Baru yang terkasih, sesuai dengan keputusan rapat Huria Desember lalu dan warta yang telah diwartakan kurang lebih 3 minggu sebelumnya, maka mulai minggu ini 8 Februari 2026 persembahan disampaikan hanya setelah khotbah. Karena itu berikut panduan penyerahan persembahan setelah khotbah. Bagi jemaat yang akan memberikan persembahannya via kris, diharapkan memberi jalan kepada jemaat yang ingin maju ke depan. Khusus bagi jemaat yang menggunakan kursi roda, persembahannya akan dikumpulkan langsung oleh situa setelah semua jemaat memberikan persembahan ke depan. Warga jemaat yang duduk di balkon mengumpulkan persembahan seperti biasa, dikumpulkan langsung oleh situa. Demikianlah panduan tata cara memberikan persembahan terhitung sejak tanggal 8 Februari 2026. Tuhan memberkati kita.
langit dohot tanoon. Amin. Saya ingot ma ale Jehovah, aka denggan di basam dohot asi ni roham. Asa unang marsurak-surak aka musuku midaau. Ale debataku marhaposan tu hodo au. Saya unang paila au. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon. Nunga ditatap ho hami bang somon. Aidang manjua ho mangalehon anakmu nasa sadai. Tuhan Yesus Kristus. Tu tangan ni pardosa. Asa taonon na haleaon sahat rodi haun na pidar silang. Saya tupai hamui marhite-hite asi ni roham. Asa margogo hami jala marbenget ni roha. Songon anak haholongan ni rohami di akka si taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amin. Udul mahamu. Tapuji ma Jehovah na patiur hon dalata siat buku RD nomor 180 onom ayat sada dohot ayat 4. Yahova doa posaki namangapon rohaku ngapatiur modalaki ulus di bain lakaku sorang tok-tok rohakinon inan di patik na doklomoku. Sai tatap sitiruomi pinain di Tuhan Yesus. Andorang na di Golgata mudah naik laudurus. Sai posti sirohanahi itiop doa mana. Sai di rumah ibadah. Tangingon hamu ma patik ni debata. Iman sian patik parjolo. Sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam nina debatata. Dang jadi marakub au bayanonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu. Jaladang jadi sumanonmu. Manang ahar na di banua gidjang. Dohot na di banua tongaon. Rodina di bagasan. Aik na ditoru di tano. Yang gotungga besi sobbaon. Manang si oloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang goso ture daladna. Aihona uhumna dosogot akan namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari maulahamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu. Rodi pangisi ni huta ni halakpe. Namangebati ya hutam. Ai dina onom ari do ditop padebata. Langit dohot tano. Dohot laut. Dohot nasa isina. Dungi
maradian do ibana di ari papitohoni. Dibaheni do umbahenna di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradiana nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangoponmu do natorasmu asam martua ho jala leleng mangulu di tano nanilehon di Jehovah de batam di ho. Patik panopon unang ho mamunu, patik papituhon unang ho mangalakup, patik pawaluhon unang ho manakko, patik pasiahon unang ho olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringotu patik na sapului ondo. Audo Jehovah debatam nina debatata pargogo na suatu dosa jala parlimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogo roha diau. Alai asido rohaku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau. Naso mangalausi patiki ima sahatna. Atong rami mangido gogo mahita tu debata lahu mangulahon patikna. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikni. Amin. Taparade marohata lau manopoti dosata tasobba matuhatta Yesus yang buku RD nomor 165 ayat 2 dohot tolu. Terima kita janji. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gidjang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon. Mar hite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham dihami akana mangarsakhon dosa nami. Lehon matuhami toddim nabadiai. Asa unang gagu rohanami diasi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon laho maggotaphon nasa dosa. Dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami itu ho. Gabi pelean na mangulu jalan abadia. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo pakakolongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng-leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na digitjang. Amin. Hudul mahamu. Tapuji matuhata na pasayahon sude dosata sian buku RD nomor 210 ayat 2.4. Ibahen hojo pardinggana, pasai hojo sai sudi, idomakon non haluahon, ihaminatan dehai. Ipe mau lihatema, awon diho olebata. Mau lihatema rohatku, ibai nabi darbagari, ya Allah asin di rohamu, asohon saleleng nai. Sai hojo payan tinandi, nakte nasi dosa sudi. Hata ni debata turpuk epistel di mingguota sadarion. Imana tersurat di Jeremia 30 sada ayat 30 sada rodi ayat 34. Tajahama margati sori. Idama narodo akka arisogot ninna Jahoba. Pukau kuma padan nai baru tu pinopar ni si Israel. Doho tu pinopar ni si Juda. Dada songon padan nahu baeni na jolo topu nasida uju nahu takut tangan nasidai lao manubiwan nasida luar siang tano misir hape yosi nasida do padan nahu baeni ati peamu harajan nasida mina Jahoba. Ai ondo padan si bahenokku tu pinopar ni si Israel. Dung salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonokku mapatikku tu bagasan ate-ate nasida. Jala suratonokku doi tu bagasan roha nasida. Asa ahu gabe debata nasida. Jala nasida gabe baksokku. Jadi dang de pudawan sahala dongana manang donona Tuhan inai songonon. Tanda hamu ma Jahoba. Aitum saluhut nasida tumang bada sogot tole na metnet tole nama godang sian nasida ninna Jahoba. Ai marpamwati do sogot aku tidak jahaton nasidai jaladang de imotokku dosa nasidai. Dungi ditadikon simbolisi maibana. Jadi Roma aka parli surgo. Makrobasi di ibana. Ido sahatna martua donau tu mangihon hata ni debata jalan nau pepsa. Amin. Hata ni debata dosi jatata mangolo dosai. Tasobba ma debatata sian buku de nomor 120 walu ayat sada dohot ayat 2.
Itanda de batata nadi ibanai mamet met nang nabangga ina sabang soi yang magolo asona laksana siani ito gudo sudena tuhasona ngani ito gudo sudena tuhasona ngani Itadadona sida divine porseado nasida dimpatana noctu nasidaro idohangoluana ido gurunai laos ido sinjatana mahalo dosai laos ido sinjatana mahalo dosai. Taha tindakon maha porseatai songona hina tindakon di dongan sa porseaot di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tu langit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana timurungan si Maria nagabe-gabian si Antonda Barlia andorang sabubuhan ido tuhata natu moda bernet di panguman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang natu atu bona toru luni tanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hodol di samun dia bata Jehovah nama naik pargogo na suatu dosani isima imana panok Mahumi halak na mangulu dot tamate. Au porsea di tondi parbadia. Jala adong sada hulia nabadia. Hulia hatopan ka Kristen akan abadia. Do dia sesani dosa. Do dia tai namando. Mulak mangulu dosa daging nama. Do tihalan na sudah. Amin. Udul mahamu. Tabegi ma RD puji-pujian tu debata Jehovah, sian paduan suara sektor Sion.
Tabegi matikting di huriata di mingguan. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 1 Maret 2026. Tikting Parjolo. Goarni Minggu sadarion, ima Minggu remisere, dohot topik, balgado holong ni rohani debata di Portibion. Tikting Paduahon. Ruasna modding. Nah di hari Kamis tanggal 26 Februari 2026 nasalpu, nunga marujung ngolu ima amang manaek sinaga, nama habaluhon, inang Betty Magdalena, boru hutasoit, umur 78 tahun. Alamat Permata Hijau 2, Cidodol, sektor Godung. Nunga tu udian na di hari Sabtu tanggal 28 Februari 2026 di TPU Menteng Pulau. Tatangnya koma asat tumibu tarapul rohani keluarga na ditinggal honna. Tikting patuluhon. Pertukaran pelayan firman HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. Hari Minggu tanggal 8 Maret 2026 di Patupado pertukaran pelayan firman HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. Pandita Ronald Manalu
di Parmingguan Bahasa Batak pukul 7.30 di HKBP Kebayoran Lama. Pandita Luhut Simbolon di Parmingguan Bahasa Batak pukul 7 di HKBP Petukangan. Pandita Ferdinand Huta Barat di Parmingguan Bahasa Batak pukul 10 sada di HKBP Ciganjur. Namar Jamita di HKBP Kebayoran Baru, Ima Pandita Ferison Rajoki Pasaribu di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 8. Pandita Desima Sihotang di Kebaktian Bahasa Indonesia pukul 10.06. Opat, Pertangyangan Keluarga Sektor. Sadarion Minggu tanggal 1 Maret 2026 pukul 10.00 WIB Maringanan di Serbaguna C di Patupado Pertangyangan Keluarga Sektor Sauduran Nani Hasuhuton ni keluarga Situa Leo Hutagalung Inang Boru Simorakir. Keluarga Situa Nyonya Sophia Hutagalung Boru Raja Gukuk. Nani Luhon ni Amata Pandita Luhut Simbolon. Tikting Palimahon, Sermon Parhalador Sot. Hari Kamis tanggal 5 Maret 2026 di Patupa Sermon Parhalado Sersot Maringanan di HKBP Gandaria. Titing Paunopon, Parheon Sekolah Minggu. Sadarion Minggu tanggal 1 Maret 2026 di Patupado Parheon Family Fashion Show Sekolah Minggu. Sude Horong Maringanan di Serbaguna A. Hari Minggu tanggal 2 Maret di 2026 Ima ibadah puncak Parheon Sekolah Minggu. Tikting Pawaluh Papituhon Hut Lansia. Hari Selasa tanggal 3 Maret 2026 pukul sia 30 Maringanan di Serbaguna A di Patupa Seksi Lansia Do dialog peran lansia dalam mewariskan nilai-nilai hak Kristenon dohot habatahon kepada anak cucu dan generasi penerus. Nara hubung Ima Amang Simon Hutagalung. Pawaluhon Parheon Seksi Paropuan. Marpardomuan tu Parheon nis Seksi Paropuan tanggal 12 April 2026. Seksi Paropuan Nanaing Patupahon rangkaian acara Praparheon Seksi Paropuan. Ima Sada hari Selasa tanggal 3 Maret 2026 pukul 7 pagi di Patupa Jalan Sehat di GPK Senayan. Marpungu diinformasihon lewat WA grup Seksi Paropuan. 2. Hari Rabu tanggal 4 Maret 2026 mulai pukul 10.00 WIB Naing Patupaon kuis Alkitab. Membuat bahan sian sermon hari Rabu tanggal 4 Maret 2026. Pinangido partisipasi di sude punguan Seksi Paropuan diaka rangkaian Parheon ni. Pasiahon, selamat ulang tahun. Selamat tahun Ari Hatutubu. Dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu. Dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni huria na tubu manang marbagas di tanggal 1
sada sahatu tanggal 8 Maret. Satu hatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriata naso tersurat dope goar di titing na ulang tahun ni di Pabuama tuganop situa di sektor Manang tu sekretariat. Terakhir, akka tikting nasoni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha. Songoni ma sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manangekoni tu joloni debata. Taparade madirita lahu manangihon hatani debata. Tasobba matu hata sian buku ede nomor 715 ayat 1 dohot ayat 2. Algado holong mi sitobus aham ainunga matego Uleon patuhon saluhut oluki sang ima padaki tutuhaki. Pangulun haposani warhobas di jolo pakar maholong Dameni debata nasumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu marihita. Barita nauli siakata nitu hatta di mingguta sadario di naung masuk kuryata tu minggu-minggu pasion. Jala sadarion ima minggu reminiscere namar lapatan say ingok ma asine roham ali debata. Turpuktasian Evangelium ni si Yohanes bidu na patuluhon mamuka sian ayat sada sahak tu ayat 10 pitu. Takasma tapai hutihut. Tuhan Yesus doho si Nikodemus. Asadong masahala si anak kaparise si tua ni Yahudi namar goar Nikodemus. Naro borngin manopot ibana jadi didok mamado ibana. Guru nami huboto hami doho guru naro siya debata. Aidang tarpatupa agia ise tada songon nabi nahemi. Iya so siya debata dongana.
Dungini na Jesus mangalusi ibana. Tutu si tutu do na hudokot tuho. Ia sotu jolma sia gijang dang tarbahesa marnida harajao ni debata. Dungini na si Nikodemus mamado ibana. Songo dia matarbai tubuh musehalak. Ia naung matua. Tukau lahas sama mamasuhi si ubeon ni inana asa tubuh. Jadi dia lu si Jesus ma. Tutu si tutu do nahu doko diho. Anggo so tubuh jolma sia naik doho sia todi. Dakka bongo tassa harajau ni debata. Daging do na tubuh sia daging. Todi do na tubuh sia todi. Unang malongang roham. Ala hudok tuho. Ikut tubuh hamu sia gijang. Namangulus dua logo do pak lo monerohana. Dibege hodo parngongosna. Alaidang dibotoho habor hatanna manak kasahatanna. Laos songoni do ganup naung tubuh sia todi. Dungini nasi Nikodemus ma mangalusi bana. Songo dia matar pajadi. Jadi nina Jesus ma mangalusi bana. Ho guru ni bangsa Israel dang dibotohoi. Tutu si tutu do nahu doko diho. Huhataho kami do nahu botohami. Jala huhati dako kami do nau kuidahami. Gabirang dijakok kamu nahu hati dako kami. Gariaka na ditanoon huhatahok tuhamu dang porsea hamu. Tung porsea mahamu. Molo huhatahot tuhamu akka na di banua gijangi. Dang adong nama naik tu banua gijang. Ia so naung tuati sia banua gijangi. Ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian. Jadi songon naung pinatibo ni si Musa ulok di halongonan. Songoni naing patiboon anak ni jolmai. Asa dapotak kanguluan na sa liling-liling na ganu na porsea di bana. Ay songono do holong ni rohani debata di Portibion. Bola do anak na nasa saday di Leon. Asa unang mago ganu na porsea di bana. Asa hanguluas sa liling ni liling na di bana. Ay dang na disuruh debata na itu Portibion asa uhuman na. Nanaing peluahon na Portibion tahe. Ubahen na disuruh. Ido sahana. Amnak kadongan saha porsiao di baga sa goar itu hatta Jesus. Topi ni mingkuta sadarion hobar tual mana tadi dok. Belgado holong ni roha ni debata di Portibion. Kasih Allah besar akan dunia ini. Dakkola didok Allah mengasihi dunia ini. Manang dihaholongi debata Portibion. Alai diselipkan dosa dakata nama dok belga. Laho patuduhon naso hasuhatan tidak terukur. Holong naung binain ni debata. Lau makka holongi hita jolma. Saya naking sian ayat naukujaha imana di ayat saplonomi sianido dienet topi minggu tahun jala ayaton molo di tonga-tongani hapor siauta nunga ayat na populer molo di pesta Natal odo-odolan ojahan nats yang paling populer molo tikisi sekolah minggu ibana julu molo ise pasosor hot Johannes tulu ayak saplonomon dia enggak manusia istimewa don. Wah jago imana puang baga liturgina Johannes tulu ayak saplonom nina. Di belakangan hari Johannes tulu ayak saplonomon molo masa akal liturgi Natal sampai diterjemahkan dotu berbagai ragam bahasa. Adong mana madok. Songonom manidok di hata pak. Bikin mo keleng niati ni nebatain na. Oh. Adong madok di hata karo. Adong madok di hata nias.
dang niatusan niyan alelo maidok di sinaroha ima belgani ayaton namang gabarhon memang luar biasa pakaholongi ni debata di Porotibion. Luar biasa pakokop ni debata di Porotibion. Nuaing suku-sukun isedo natarudi di holong ni debata. Siapa yang berhak mendapatkan holong nasihat debata molo didok belga holong ni debata. Sayang nai molo didok belga holong ni debata laos bolong boti. Laos mabaur boti. Alai isedo na berhak mendapat jala majalosa. Ala molo pola dohot tita dapota di holong ni debata. Totu idok kehidupan. Idok ngolu. Na boy mabay ngolu taon. Kita nikmati di bagasan nakalas ni roha doho kebahagiaan. Alani ido asa boy taat tusii. Muncul ma percakapan ni Yesus doho sahalak tokoh Parise. Namar goar si Nikodemus. Di patorang si Yohanes naroborngi-borngin madapoto Yesus. Roma muse suku-sukun namang ihut. Ay buasa borngi-borngin. Anggo di jamas sonari rak pola masalah. Pukul 2 borngi pero iba manang natu dia rak pola hera jolma. Dak pola susah iba dang gulap. Dak tertutuk. Anggo na julu. Alai di samping alam naso mendukung, wasa harus borngin. Hidup benar jod sifat tadi pelesetkan moladok kalak apalagi na mempunyai akka kepentingan bergerak di akka malam-malam borngi-borngin. Ada ngaka konotasi na negatif. Beh, marhui puang borngi-borngi ro. So ngeparo di sini Nikodemus ini na. Gabe plesetan. Gabe ehet-ehet. Totu boy tarjalo roham. So sahala Nikodemus tokoh Parise. Sada siak kelompok elit agama Yahudi. Na soma kalau moho Yesus. Na menolak kehadiran ni Yesus. Aharo alasan nauban na ditolak akka Parise saduse akka malin Jesuson. Adong nasalah di baik Yesus, ada yang dirugikan? Apakah Yesus ada merugikan orang-orang ketika dia hadir bekerja mangulau-ulauna mabaita dahalongangan? Adong enggak ada yang dirugikan. Alayah aduna masa. Adong akka kepentingan na berkaitan tu popularitas nagabe disoluk. Dan itu persoalan kehidupan sampai sekarang. Na paling menyakitkan maeng di jolma ima molo pola adong manoluk popularitas na. Molo adong pola menandingi popularitas na. Ay haru ijebu hita songonido kan. Molo idok anak ta itu hita. Memang burjuro ma siap bapaon na wah itu sesongon na gati du bohini amatai bah diru dalam ne ko burjo makmu audu mangalia gaji to mak minna muse saru pado timbal bari na ido banda jo marsigulu nang ama tu ina di popularitas modo hibata nakonna hibat kalian nak medaya hibat lah siapa dulu dong mamanya. Mantaklah si mama. Ada ni mama na duin na uban na hibata na naon. Odo na masa ala ketika kehadiran Yesus akan adinggad do diula. Na menguntungkan do diula. Menyembuh kakalak na marsahid. Na mapitung. Alai adong matong popularitas nagabe tercuri. Popularitas ni kelompok elit agama Yahudion
Ay nga sudah pembicaraan tentang Yesus. Nga sudah pagkatayot taringo to Yesus. Dapola herak kita, bolo-pola di zaman ni Yesus, nilok 5.000 halak. Ro, madapot tok kalongonan. Tempat yang sunyi, holang mabigi, mangihuton, mamering Yesus. Tapi di bagas joro, songo joro tahun, itu dia jolmon, narohannya kaparisay. Ngalau be mangihuton Yesus. Ngalau be manangihut Yesus. Itu dia do perkibayuran baruan. Ngalau be tumol, na naramukikan. Bapak do song ladungu nate. Alay mo lo di masa ni Yesus, rojol matu Yesus karena ada sesuatu yang didapatkan yang bisa memberikan mereka yang tidak pernah mereka dapatkan. Ido naking uben na si Nikodemus. Dalam pengakuannya jelas di do naking na niulana nasoduk ya diula jolma. Muncul di bagasa pikiran nasa ada keheranan. Gabi berseberangan maibana doho akka kelompok na parise. Ido ban na borngi ro. Totu molo di berkala ibana ro. Di berendongan na parise. Molo dihitan wae ngatong ngaboy atongi didiskualifikasi. Ngaboy disisihkan. Melanggar etika, kode etik. Inama molo dia kepunguan ni akana yang terhormat. Tentu asa una odindo supaya tidak terlihat. Itu mana taruh naking gabe pelesetan majojo perro di sini Nikodemuson di masa-masa berikut na gabe ada konotasi na negatif. HP sasitong na anggo di pakatayon doho di situhu ni harorona sebuah makna. Bolodongan na hirana so mengakui Yesusi yang menyatakan diri Mesias, enggak benar, pembohong itu nena. Alaibana takas do di sitong do hubere ko narosia benua gijang. Katakan ya kalau ya, katakan benar kalau benar. Jangan karena kebencian, karena sakit hati, karena iri, kebenaran selalu kita salahkan. Itu nama masalah tapi tontonkan naikkan. Ala tersaingi kita, ala di menyimpan kebencian. Boido hita menudai kebenaran kasih tonga yang sepatutnya hadir di tonga-tonga ningoluta. Mana pina tuduhon di sini Nikodemus. Alani ala di boto ibana narosi ya benua gijang ubatu busuk-sukun atong bohado asa gabedoho. Bongok tuhara jaun di debata ninna si Nikodemus. Seharusnya niya melu maibana te ay tokoh agama do ibana. Kok bertanya lagi bagaimana tentang syarat masuk ke dalam kerajaan Allah? Alay tersadar doharo ibana bahwa selama ini mereka hanya terbungkus dengan ajaran-ajaran agama yang tidak sesungguhnya. Lalu terbuka matanya, ukap si malolong na mamereng. Aduh kebenaran naung binuan ni Yesus. Ido bana sopola. Dijagai mana gengsina harga dirina. Omma dana jaga gengsion. Karena jaga gengsi juga kita ini sering menjadi terhambat mendapatkan peluang-peluang. Keberuntungan. Alanido benar dia rusi Yesus ibana. Sonong jok tabigi. Bahwa ise nanang bongo tu benua gijang ikon naing marnida harajau ni debata didok Yesus nak kening tu sini songonoma na tarbai tuturo si tutu na hurokot tuho iya so tubu jol mai sia gijang dang tarbahesa marnida harajau ni debata diturpu naseng didok kalau tidak lahir kembali ay bohado lahir kembali on. Buhado muse didok mulo tubuh jol masih gijang berarti pikiran di sini Nikodemus secara manusiawi, secara ilmiah, secara logika harus lahir lagi. Bagaimana mungkin saya sudah tua, sungguh dia mau saya laut si obeon ni dainang. Bagaimana saya lagi masuk ke dalam rahim ibuku?
Nah seringa bertentangan logika dohot jalan-jalan Tuhan. Makanya senido unang pakai Nabi Noto mangatusi Nabi Noto ni debata. Ay moror pikirat terus saya tabain mengukur manuhat akka pabahinan ni debata gagal dohita mengenal Tuhan. Alan ido bain na dibering jisbah. Ido HP pamotuan di sini kedimuson narohana. Alan ido bain na di patorang. Dan nama dok ikon kedagingan on ikon lahir kembali sebagai manusia seperti lahirnya bayi. Alai di patorang bahwa manusia yang lahir secara daging maka hidupnya adalah kedagingan. Molo seorang dana menurut ilmu biologi dia mewarisi banyak dari orang tuanya termasuk sahih. Ngeri do tong. Sahih PHP di tawaris sodo molo parsahih asma hita, parsahih jantung kita, parsahih gula hita ternyata HP mewaris do. Dakola nih. Hatak kangote PHP mewaris do. Aidung belgaret dan lagi. Asing takang ni sipol tako nina. Berek masuk bapak na itu ina. Dungi saya udah nomor beda masih rismaun. Bukan nomor beda rismaun. Pas dosong nomak na ina. Jadi memang mewaris do gudang. Siap diri tahun tuh dirinya anak kona. Hidup bener bulu parjuji bapak na. Bah jodoh kami mewaris perjuji akan anak kona. Atau molo warisak perdagingon hidupe ngulu ni zolmai diwaris ke siapa bapak na hatakangok kajukaton siano makna berbeda-beda pergebuson lalu menjadi bagian manusia yang bagaimana dia alani ido ikut lahir baru ido bana ikut dibaptis. Baptisan itu adalah untuk kembali melahirkan dia di dalam air dan Roh Kudus. Alaidang madok dung dibaptis otomatis lahir baru. Roh materi akan yakadong ata di seberangan. Sudah lahir baru. Ala adong sada momen naung ditetapkan boy diulas sahalak. Sudah lahir baru. Dang marisa beba na ina. Jadi mulai warung situan na marisa biag bisa marisa be. Gimana dia tong lahir baru? Nggak lahir baru situ ibarang marisa be na. Ay orang nasa marisa di mana HP terus do? Terus do merbedai. Baca hatong lapatan nih. Ala niru alam di patorang Yesus bahwa manusia itu harus dilahirkan dalam roh. Harus dituntun di dalam roh. Harus dibesarkan di dalam roh. Ima tugas nina toras nama buat danak tupa di dia dung dibaptis. Ajari anak komoko bartuhata ni debata supaya dia hidup di dalam roh. Dan ketika dia sudah hidup di dalam roh dan Roh Kudus yang menggerakkan setiap kehidupannya, imana nidokna di Galatia 5 ayat 22. Nampaklah dari perilakunya, perbuatannya, tindakannya, kebaikan-kebaikan yang menyenangkan hati orang. Idona lahir baru. Dan tampilan-tampilan luar, lahir baru tidak ya enak. Alang yang berganti warna diobukna. Itu nggak lahir baru nak, ganti gaya nak, ganti warna ni listip nak, lahir baru ya nak. Amat taipe, lahir baru sila ya nak, bah, batu celana linai puangin nak, ngarok tonga mama, merventilasi celana nak, meniru akrim aja, dia nggak main lahir baru. Lahir baru bukan tampilan luar secara lahiriah. Idona nak kini. Anggotong dopei lahir secara perdagingan dopei. Tetapi lahir baru adalah ketika tampilannya, lakonnya, perilakunya, perkataannya, perbuatannya. Semua menunjukkan melakukan kebaikan-kebaikan yang menjadikan orang mendapatkan kesenangan dan kebahagiaan. Tampilan niamatai molo lahir baru gabe tabamo mo mainatai atong dung lahir baru ibana dang makan hati be
Ay basa kursi de na makan hati. Ay holan na song kiamat tayo na. Arang doha mo na mo da kay nataw. Alerong doha kainan na tertekabetin ala ni pangalahon niya matay. Tetapi sebaliknya juga ada bapak-bapak terus stres karena perilaku istrinya. Odo na pinangido na ikaw lahir baru do. Ikaw mangulu na baru. Mangulu di dalam kuasa Roh Kudus. Molo inaong menguasai hita tampilat tapi na baru. Atong molo duksongoni ido halak na dapotan asini rohani debata nebelgei. Asini roha ni debata nasoha-sohatani. Dan ketika itu juga kita lakukan, maka kita juga sama seperti Tuhan menjadi pelaku-pelaku kasih yang besar. Dan kasihnya tanggung-tanggung. Dan kasih yang setengah-setengah. Tahu kasih yang besar? Kasih yang besar adalah ketika dia mencintai orang yang dicintainya dan rela mengorbankan apa yang menjadi kesenangannya demi orang yang dia cintai. Tapi hari Sabtu dongani jauh belajar tu pasar Cipetera inai natai. Doni murang bawa tu bolu hari Sabtu awi Margolov. Wah. Jadi dang boy megang go nama tai Margolov. Hape ngai panggil doi natai lau madongani hari Sabtu madongani lau belajar asarong anom meniup tentenganon. Tak mampu mengorbankan kesenangannya demi orang yang dikasihinya. Ayo juga ditugihon inate jebu nami. Betain na balasnya dorak wa sambil mangalang tapi manunisin naroha kan. Ikaw mampu doh kita memberikan apa yang paling berharga di dalam diri kita. Seperti apa yang dilakukan Tuhan. Hidup benar seluruh belgani holong ni rohani debata. Pola anak dan sesedih. Di lehon. Pola ikut tersilang. Hidup benar ikut parhor naking songon udo tulung api nadi parhor sihani. Seperti itulah Yesus dinaikkan. Orang-orang Israel yang marungut-ungut. Namar dosa. Itu bingi ulok. Ahmedok debata tu si Musa. Baik maulo tulung api na satu bagai di atas niti yangi. Ise nama mereng tu si maka dia akan selamat. Ido nabi nain ni debata. Tu anak na Yesus na dihau parsilangi. Walaupun kelihatannya hina, tetapi siapa yang mau memandang dan percaya kepada salib, dialah yang mendapatkan hidup lahir baru. Kehidupan yang baru dan yang berhak mendapatkan kasih Allah yang besar. Jala molodung dapat kita kasih Allah yang besar, maka kita juga menjadi pemilik-pemilik cinta, pemilik-pemilik kasih, dan kita juga akan boleh melakukan kasih itu dengan pengorbanan. Hidup benar hidup bolo tikimar di dunia asmara najulu, cinta adalah pengorbanan. Jangan katakan cinta kalau hanya sebatas kata-kata. Arong parede madok molhola sebatas kata do. Cinta pisang goreng dan warung kopi banyak bertebaran di pinggir kali nina. Dosar gani cinta do pisang goreng. Molholan kata-kata. Tetapi lakukanlah cinta dan kasih sebagai orang yang telah lahir baru. Karena kasih Allah yang besar telah kita terima. Sehingga dengan demikian teburan kasih itu akan memberikan kebahagiaan. Akan memberikan kehangatan. Sentuhan-sentuhan yang bisa memberikan orang penuh dengan sukacita. Penuh dengan rasa senang. Dan akan mendapatkan sesuatu yang paling berharga. Di bagasan ngoluna molodung di bagasan. Holong di rohani debata, nabelgei hita marhangoluan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat teman Tuhan namin nungatari parhatam pasu-pasu may. Dak kasuhatan balgani holongmu. Alani Tuhan, asa dapotak kami. Ikut tubuh kami padua halihon. Di bagasa todi porbadia. Asa gabe partohap kami. Paso-paso kami napungudison. Asa anggia Tuhan.
gabe pelaku, manang mangulu hami di bagasak kolong muna balgay, holong na marpakokopon, holong na mampu, mengorbankan akka kepentingan nami, kesenangan nami, tuhalak nahuhaholongi hami, ikom mampu natoras, meninggalkan akka kesenangan na, asabuhi mga liotikina, makaholongi anakon na, mangajari anakon na, marmemehok katam doho haporseaw tu anakon na, songon na pinangido ni Huriam, hakabipi diorientasi pelayanan di tahun 2020 nomon. Tuhan nami mau lihat ma, hutangnya kok kami akka dongan nami Tuhan, na di bagasan akka parsahiton, asiroham, huboto hami parholong doho, atau kolong mima napa malum nasida, dongan nami na dirawat di rumah sakit nuaing, ina nami inang lili boru hutagalung, asiroham jama pamatang na, asa sumuang jala malum siap parsahiton na, songoni akan na dirawat di jebu Tuhan, manang molwadong na dirawat di rumah sakit, pamalum manasida. Hutangnya kok kami dongan nami Tuhan, na di bagasan habok ni roha dope, di panadikon ni amanahu haholongi hami, amang manaik sinaga, manadikon ni nanami nang burhuta soit, doho akka poparana, apuni paragugui, jala pasaba marohana sida. Tuhan nami, paso-paso sudiak kasaka doho ulau di tonga-tonga ni Huriamon, asabui totong Tuhan, di bagasak kolong muna belgay hami, marparange, molodung tubuh hami padua haliho di bagasak todim to di porbadiay, asabui sudiak kapangalaho, pabahenan, pakkatayon, naruar sia diri nami, mabay las rohanya kadongan nami, na mabayin berbahagia akan nahumaliak kami. Tuhan nami hutangnya kok kami ma, nangakayan akon nami, pasu-pasu nasida saluhu na, akka da namekmet daw suada mara, namar sikola leo makabisuk hapistaran, naso dapot dope akka parkarejuan, urupi nasida Tuhan, asa benget majalah yakka parkarejuan na. Pasu-pasu anak duhuk boru ni Huriam, nang tang akka umurna, dang jupang dope sirokka ni todina, patongo may marhitiasi ni roham na belgay, songoni nang akka keluarga, naso jupang dope akka hagabion, ali Tuhan, belgado holongmu, porsea dohami, pasu-pasu honomui, mangguhi nang akkalas ni rohana. Pasu-pasu akka amay na namin na lanju usia, asa di bagasa semangat, doho di bagasa kiras ni roha, madalani akka diningulu na pinasahamu. Pasu-pasu bangso doho negara namion, nang pamarita namion, asa totong Tuhan marbisuk, doho di bagasa kolong na balgay, laho mengabdi, melayani di tonga-tonga ni masyarakat. Di bagasa Jesus martangiak kami. Amin. Marede hita sian nomor 10 tolu laos tike marede tapasah mapiliata 70 pilia sada A sada B doho pilia 2. Nata
Dapat sahak ma pilihan nata papungot tuadopan itu hatta maratang yang mahita. Adi di bata manami na di banua gijang hodo haroro andi saluhut silehon-lehon na denggad dohok nasa uli basa na mauli utus. Hupa sahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na khusus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa hu parhasya kami pilihanon pati bulhok karajaw mu di tonga-tonga ni huriam doho di porotibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asa laputan dahami gudang ni si leho-lehom itu hami. Asa lam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaumu, sai sau malomo ni roham di banua tongosong na di banua gijang. Leho matu hami sadari okang luas siapa hari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana bidaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu ma di kita saluhna. Selamat hari Minggu.